Yemma ɛzizen. Farid Ɛli, ssneɣ si 1949. Awal netta Bunuḥ, ula nekkini Bunuḥ. Nettemlili, nemlal deg unat di Billancourt. Tuɣal yesɛa lqahwa di la rue Nationale, yellan zdat n Renault, sur la place Nationale. U tuɣal yezweǧ imir-nni akked yiwet n Lalmanit. Alors, nettqeṣṣir akka, ẓerreɣ tili netta Muḥ Saɛid Ubelɛid, Muḥ Saɛid Ubelɛid d aḍeggal-iw am imeṭṭa. Alors, myussan akkenni, acḥal ad nekkini xedmeɣ Renault, ixeddem le commerce, nettmaẓra, nettqeṣṣir, un dimanche, kullec. Akken au bout d'un moment, nekkini uɣaleɣ, asmi d-tebda la révolution, uɣaleɣ-d ar tmurt. Uɣaleɣ-d ar dagi ar tmurt, qqimeɣ dagi di tmurt. Ma d netta, ala, netta tuɣal dinna, yuɣal yettawi tura, yuɣal iruḥ, yusa-d ar dagi kra n lweqt, yekcem di lmunaḍama Museblin. Yexdem dagi kra n wagguren, yuɣal, tella une histoire akkenni, yenna-yas: "Bɣiɣ ad ffɣeɣ akked-wen, lmujahidin." Nnan-as: "Ma teffɣeḍ akked-wen, ilaq ad truḥ ad tenɣeḍ yiwen." Asmi s-d-nnan akkenni, yenna-yas: "D'accord, amin." Ihi, fkan-as-d apistolet, ad irḥem Rebbi, fkan-as-d apistolet, nnan-as: "Ad truḥeḍ ad tenɣeḍ flan." Iqubel, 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 yenna-yas: "La question qui te pose, ma akka tewɛer." Yettsemma tella lmuxalaṭa n idammen, ila kullec. Amexluq-nni yeckic akken kan, mačči yeɛni yeznuz neɣ yedda d l'armée. Imir-nni, xas akken tebda kan 55 i tebda la révolution. Yenna-yas amexluq-agi, yenna-yas: "Ur d-lḥiqem ara akken ara." Yuɣal yerra-yasen apistolet-nni. Sina yuɣal-d, yuɣal-d, sina yuɣal yeṭṭef abrid, yuɣal ar Fransa. Asmi yuɣal ar Fransa, yeqqim dinna ayen yekteb Rebbi lɛalamin, yuɣal yeffeɣ asmi yekcem lmunaḍama, l'organisation dinna, uɣalen ad ttḥewwisen fell-as, yuɣal yeffeɣ, iruḥ ar Tunes. Si Tunes, dinna ur zmireɣ ad ak-d-iniɣ, nekkini d akka i lliɣ deg udrar. Netta iruḥ ar Tunes, yuɣal iḥewwes timura, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ayen ur ẓriɣ ara. Akken almi d listiqlal. Asmi d listiqlal, yuɣal-d, yexdem lkumirs dagi deg unat di Lezzayer. Même qbel tuɣ ssneɣ-t am netta Muḥ Saɛd Belɛid, nexdem tameɣra dagi akked yiwen yemmut d amjahed, ad irḥem Rebbi, qqaren-as Tamimunt Ɛumar Rabaḥ. Nexdem-itt netta, nekkini wteɣ di tqerɛet, akka, tiflut, tufla n tqerɛet, kkateɣ s tfelwin. Netta yekkat ṭṭar, Muḥ Saɛid Ubelɛid yekkat abanju, yella yiwen qqaren-as Ǧeḥḥa, d amecras. Yekkat ajewwaq. Nexdem tameɣra-nni alammi qrib yili wass. Wagi d 53, mačči. Anida? Deg At Mendas. Yesɛa une belle taille. Yesɛa une très belle voix. Et malheureusement, je sais pas, mkul yiwen amek i s-yefka Rebbi. Il n'y a pas de chance. D'abord, je m'excuse, ad samḥem, qqaren-as Iṛumyen la vie d'artiste. Muqel, ad yefhem Sliman Ɛezzam. Imeslayen-is akk d lmelk. Mais meskin, ad t-irḥem Rebbi, il a fini sa vie dans une misère. Pas tout à fait dans une misère, mais je peux pas vous expliquer. Bon, netta kif kif, Muḥ Saɛid Ubelɛid kif kif. Mi qqaren la vie d'artiste. Muḥ Saɛid Ubelɛid meskin yemmut di ṭṭerf n lebḥer, di tizert. Alors les artistes, tura Farid Ɛli, amek ad nɣer? Netta s yiman-is, ayen iɣenna yakulani, yenna-d ulac zzher, ulac. Ulac zzher, ulac, ulac zzher, ulac. Akken xedmeɣ ḥeṣleɣ, ur ẓriɣ ansi i d-tusa. Ma yebɣa Rebbi ad rebḥeɣ, ay ẓriɣ anga ttɣimaɣ, am ṣṣbeḥ am tmeddit. تفرج. zzher am t-id-irra. Muḥ Cami, azul fell-ak. Azul. Dagi, l'exposition-agi txedmeḍ dagi Farid Ali. Donc, ass-agi, rran tajmilt i Farid Ali. Ini-d, yeɛni, la contribution-inek keččini à l'exposition-agi. Keččini, ad d-iniɣ tazwara, azul fell-awen, azul merra kra n win ɣ-d-yettwalin akka, Berbère Télévision, azul Ali, tanemmirt tameqqrant. Nekkini, sawlen-iyi-d axxam n yidles Mulud Mɛemmri, i wakken ad ttekkiɣ di tejmilt-agi i yuɣalen yiwen n ucennay agrawliw n ccna n teqbaylit, Ccix Farid Ali. Donc, nekkini, j'ai participé à l'exposition, soit des coupures de presse neɣ lewṣayef. Farid Ali, chanteur, zemreɣ ad d-iniɣ d agrawliw, yecna aṭas ɣef tegrawla n tmurt-nneɣ, yecna ɣef tmurt. Ayen déjà, Farid Ali yexdem azal n 24 n tezlatin i yellan sur des disques 45 tours. Ad ken-id-smektiɣ belli Farid Ali, netta i yecnan tizlit-nni mechuren i inudan merra timura, A yemma ṣber ur ttru, anda imeslayen ixdem-iten Farid Ali, lmusiqa ixdem-itt Meṣṭafa Seḥnun. Ayen i zemreɣ ad d-iniɣ Farid Ali, Farid Ali il a contribué à l'Académie berbère, tin i yellan di Fransa, netta d Sliman Ɛazem. Donc, iɛawen l'Académie s les galas i yexdem, idrimen-nni ruḥen l'Académie berbère. Ayen i zemreɣ ad d-iniɣ Farid Ali, zemreɣ ad d-iniɣ yettekki di la troupe-nni FLN, asmi ruḥen ɣer Tunes, netta, Ḥmed Wahbi, Meṣṭafa Seḥnun, lmerḥum Ḥsisen. Farid Ali daɣen yexdem yiwet n nnuba di ṛṛadyu tis snat, netta, mmi-s n Ccix Nurdin, 1976, chanteur amateur. Voilà, d ayen i zemreɣ. Keččini yellan archiviste. Anɛam. Quel est ton rapport de son vivant, asmi yella ḥay? Est-ce que tesɛiḍ des rapports yid-s? Est-ce que tektibeḍ-as? Est-ce que yella wacu n contact yellan gar-ak yid-s? Nekkini akked Farid Ali ur sɛiɣ ara les contacts akked-s. Axaṭer Farid Ali yemmut zik, donc, en 80 yemmut. En 81. Yemmut ass n 18 octobre 1981. Yemmut di sbiṭar n Buɣni. Donc, ur ssineɣ ara, mais jemɛeɣ aṭas n tebratin n wiyaḍ, n widen yemmuten, gar-asen Meɛtub Lwennas, Yusef Abjawi, Bahya Faraḥ, Ḥnifa, Ccix Lḥesnawi, wi akk jemɛeɣ akk tibratin fell-asen. Muḥ Cami, nekkni nesla kan yes-k belli txeddmeḍ des archives, tu es archiviste de tout ce qui est culture kabyle. Amek tebdiḍ les premières archives-ik keččini, amek i d-tusa tikti, amek tebdiḍ ccɣel-agi? Zemreɣ ad d-iniɣ c'est grâce à la radio, la chaîne 2, zemreɣ ad d-iniɣ, i yessawḍen ad ḥemmleɣ ccna n teqbaylit. Ccna n teqbaylit daɣen yella dduṛ ameqqran la revendication identitaire. Zemreɣ ad d-iniɣ asmi bdiɣ, bdiɣ 1972, di leɛmer-iw 13 n sna. Bdiɣ les articles de presse, lweqt-nni ulac les journaux am tura, yella kan Lmujahid, l'actualité. Ass-nni bdiɣ les premières coupures de presse, soit di les journaux-agi, plus llant kra n tesɣunin akka, les revues périodiques i d-yeffɣen di teswiɛt-nni, gar-asen La Révolution africaine, Lǧazayriya, Parcours maghrébin, L'Unité, plus jemɛeɣ daɣen les disques, c'est à peu près 800 disques, soit des 45 tours, 78 tours, 33 tours. Jemɛeɣ plus de 6000 articles de presse. Plus de 6000 articles de presse de la chanson kabyle. C'est-à-dire, ussan-nni keččini, mkul ma tafeḍ un article sur un chanteur kabyle, ad t-id-tafeḍ, ad t-tjemɛeḍ. Voilà. Donc, jemɛeɣ daɣen les posters, nniɣ-d lewṣayef, c'est à peu près 1000 photos. Jemɛeɣ les CD, les correspondances des chanteurs. Voilà, anda i jemɛeɣ ayen akk i d-icudden ɣer ccna n teqbaylit. Je suis un archiviste, mačči de formation. Je suis un archiviste de passion. Leḥmala i ḥemmleɣ ccna n teqbaylit, donc, On te voit exposé de partout. Partout. Quels sont les articles les plus demandés ? Tura, tekker-d yiwet tsuta, une génération, yeɛni, la ttuɣalen cwiṭuḥ ɣer ccna-agi aqdim. Llan win yettnadin ɣef ccna-agi aqdim. Acḥal i d-iḍelben Muḥ Saɛid Ubelɛid, Wakil Ɛmer, Bahya Faraḥ, Abcic Belɛid, aṭas yeɛni icennayen, Belxir Muḥend Akli, aṭas i yellan akkagi, ṭṭalaben-iten. Donc, aṭas i ɛawneɣ déjà. Ɛawneɣ Yusef Mraḥ, il a écrit un livre, Éphéméride de Kabylie. Balak teɣriḍ Ɛli, la publicité. Voilà. Ɛawneɣ le deuxième livre, cwiṭ seg yidles-nneɣ, yeɛni, ɛawneɣ deg-s. Ɛawneɣ aṭas n yinelmaden, les étudiants, xedmen des mémoires sur la chanson kabyle, ɛawneɣ deg-sen. Donc, uriɣ di la presse, aṭas les portraits xedmeɣ di les médias. Ɛeddaɣ-d aṭas n télévision, soit ɛeddaɣ déjà di télévision berbère, ɛeddaɣ di Canal Algérie, la 3, l'ENTV, ɛeddaɣ 18 iberdan di la radio chaîne 2, ɛeddaɣ di Radio Soummam, Lbahǧa, la chaîne 1, la chaîne 3. Quel intérêt tu tires de ces archives-là ? Les intérêts, zemreɣ ad d-iniɣ, lfayda i d-wwin les archives-agi. Myussaneɣ aṭas inaẓuren. Myussaneɣ aṭas inaẓuren. U daɣen, c'est un honneur aussi pour ma famille, c'est un honneur pour mon village, c'est un honneur pour la Kabylie, c'est un honneur pour la chanson kabyle. Acḥal les fiches techniques-agi uriɣ, soit Madame le ministre Khalida Toumi, uriɣ le HCA, xedmeɣ-as les fiches techniques bac ad yi-d-ɛiwnen pour un musée. Pour la préservation de, parce que la chanson kabyle, c'est un grand patrimoine. Zemreɣ ad d-iniɣ aṭas acḥal agi Khalida Toumi thedder ɣef le patrimoine, même la chanson kabyle, c'est un patrimoine. Donc, bɣiɣ ad d-iliɣ un petit musée. Au moins, soit un musée, neɣ un institut, akken yehwa isem-is. Et les réponses, les réponses pour l'instant négatives. Ulac. Mais le plaisir, généralement, c'est d'avoir quelque chose à donner. À donner, c'est aṭas les archives i sɛiɣ deg uxxam. Zemreɣ ad d-iniɣ taxxamt-iw i yuɣalen d le musée. Ayen yellan daxel les cartons, daxel les sachets, ur sɛiɣ même pas une bibliothèque, ur sɛiɣ même pas un micro-ordinateur pour graver tous les articles-agi. Bac ur ttruḥun ara, zemreɣ ad d-iniɣ, sima les articles de presse, wa, sima d tiqdimin, sima ttruḥunt tira-nni-nsen, sima, mais nekkini, ttbraziɣ-ten dans des pochettes en plastique, bac ad d-ggrin akka, sɛiɣ des articles de presse de 1970, 69, de l'Algérie Actualité, El Moudjahid. Voilà, je ne sais pas, ma tebɣiḍ, yeɛni, si tu veux lancer un appel, tu veux parler de quelque chose qui te passionne vraiment, Je lance un appel à tous les autorités, surtout les institutions culturelles. Acu i ɣ-ḍelbeḍ di l'association culturelle, acu i ak-d-ifk? Wigi les institutions culturelles i yekkaten ɣef le patrimoine-agi, d wigi i izemren ad d-fken afus n tallelt i wakken pour préserver tout ce patrimoine-agi. Bon, aql-aɣ di la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, Tizi Uzzu, ass-agi d ass n usmekti, l'hommage à notre grand homme et artiste, Farid Ɛli. Farid Ɛli, ur nessin ara Farid Ɛli, ama di lǧil iɛeddan, ama lǧil n tura. Aql-aɣ dagi di la Maison de la Culture, dans la salle des expositions déjà. Ma akken teẓram, llan di le colloque-agi llan ismektiwen i d-iruḥen, ismektiyen d-iruḥen, ama iruḥ-d Kamal Ḥemmadi, iruḥ-d win ixedmen Yemma Ɛzizen ur ttru, win s-ixedmen aṭas les artistes du FLN à l'époque, bien sûr, la révolution, les artistes de la révolution, ruḥen-d, u les artistes n tura diɣen, la génération-agi, mlalen-d, dduklen-d, i wakken ad d-nesmekti ass-agi, ass-agi ɛziz fell-aneɣ aṭas, xaṭer ma d Farid Ɛli, am akken yettɛici gar-aneɣ, yella gar-aneɣ. Ass-agi, llan lɣaci aṭas, iḍelli, selliḍ diɣenna, dagi, daxel deg uxxam Mulud At Mɛemmer, bien sûr, i d-heggan avec le directeur de la Maison de la Culture et le personnel-agi, akked Farid Daf, diɣenna. Les expositions, ma tettwaliḍ Ɛli, ma ca Allah, llan lɣaci ruḥen-d akk. Am mačči kan Tizi Uzzu, ruḥen di Bgayet, di Tubiret, di Bumerdas, ruḥen di Lezzayer. Ass-agi diɣenna, f saɛtin, f zzuǧ, illa usmekti, diɣenna, les artistes du FLN à l'époque de la révolution, les artistes ad ruḥen, illa wa icennun, win ad ihedren, win ad ixedmen un petit numéro, ama d Kamal Ḥemmadi, ama d Rabeḥ Uferḥat, ama d la famille de Farid Ɛli. Nessaram yal aseggas ad yili wannect-agi. U diɣen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa keččini i d-iruḥen, xaṭer les moments-agi, c'est des moments sensibles, très, très sensibles. Diɣen ad d-nesken i lɣaci yellan anda nniḍen, wid ur nezmir ad ruḥen, akken i kunwi ad sen-tawim tabrat-agi daxel la maison de la culture, ayen i yeḍran akk annect-agi-nni, akken yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa i d-iruḥen akk. U ma akken teẓram iḍelli selleɣ, la téléconférence di la petite salle. Ass-agi nɛeddi tura kan, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ kan tura kan, Ɛli, f zzuǧ-agi, ad truḥeḍ a winat à la grande salle. Il y a un très beau spectacle des grands artistes, ama l'ancienne génération, ma d-nniɣ l'ancienne génération, bien sûr, des 50 de la Révolution, des artistes de la Révolution, ama les artistes tura actuels, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, i tanemmirt tameqqrant. A yemma ṣber ur ttru, ma d ttar am t-id-rreɣ. S lɛezza ma hder rnu, d aǧundi aql-i ɛusseɣ, deg udrar la ttnaḍaḥeɣ. Ur s-qqar mmi yenṭer, ur s-qqar mmi yenṭer, ur hellek deg wul-inem. I usemmiḍ aql-aɣ neṣber, nwala afransis bu lhemm, ma nedder bac ad t-nẓer, ma nemmut Allah yerḥem. Am ass-a ar d-uɣaleɣ, xas freḥ zhu lxaṭer-im. Di lḥara ad kem-id-afeɣ, ad qqimeɣ s idisan-im, d ttarix ad am-t-mleɣ, f ay d-mmuten warraw-im. D imeslayen n tezlit A yemma ṣber ur ttru, i yecna Farid Ɛli, anwa ur nessin Farid Ɛli, d wagad merra yefkan taɣect-nsen d lweɛda, akken yeqqar Lewnis deg wawal-is, i wakken ad nidir nekni. Uqbel ad nebdu ahil-nneɣ, tajmilt-agi ara s-yuɣalen tameddit-agi i Farid Ɛli dagi deg uxxam Mulud Mɛemmri di Tizi Wezzu, ad neḍleb deg-wen dqiqa n tsusmi, ṛṛeḥma i kra n wagad yeɣlin, i wakken ad nidir nekni di lɛezz d lḥerma. Tanemmirt tameqqrant. Am akka d-nezwar yes yakan, tajmilt i Farid Ɛli, d ayen meqqren beddemma i tmeddit-agi. Afus i terbaɛt n ccna Afzim, cebḥen-aɣ-id akken ilaq lḥal tagnit tameddit-agi. Ad nesmekti belli tarbaɛt-agi n ccna tusa-d si Sidi Ɛli Bunab. Tanemmirt tameqqrant, afus i tikkelt nniḍen. Tajmilt ur yezmir ad s-yeqqim yiwen ufus weḥd-s. Ad sen-nini akk tanemmirt i wid i d-ibanen di le reportage-agi. U ncallah tijmilin ad uɣalent ukli i kra n win yuklalen. Ilaq ara ad nettu wid iruḥen. Am akken ilaq ara daɣen ad nḥeqqer, neɣ ad nerr di ṭṭerf, neɣ ad nḥeqqer lxedma n wid ixeddmen ass-a. Laxaṭer wid ixeddmen ass-a, akken i qqaren, qui sont sur le terrain, ḥwaǧen lemqadra, ḥwaǧen ur ten-nettḥeqqir ara, ḥwaǧen ad ten-nettwali, ḥwaǧen ad nesteɛref yis-sen belli llan. Ad yerḥem Rebbi wid yemmuten, ad iṣer Rebbi wid yeddren, afud ameqqran, ameqqran i mkul yiwen di leqdic-ines. Yenna-yak, win yebɣan tamaziɣt ad yissin tira-s, win iḥemmlen Imaziɣen ad iqader Imaziɣen. Win iḥemmlen idles ad iqader u ad yesteɛref s tlawin d yirgazen n yidles. Akka i d-newweḍ taggara n tedwilt. Ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin. Msawa ɛla xir.